Asou le vasa o le ola nei. Ma ua whaia ina I le wha vai. Ma fau I mea e te manui ai. E te o fotele ai ma wha whetai. E te o fope a whai tawai. Mea taitasi ua ia whai mo o. Mea ua whaia e Yesu mo oe. E te o fotele ai ma wha whetai. Ua mana tutasi oe I mea e tingai. Ua popole fo I lo to talu ai. Ma fau I mea sa whaia e Yesu. E te o fotele ai ma file mu. E te o fope a whai tawai. Mea taitasi ua ia whai mo oe. Mea ua whaia e Yesu mo oe. E te o fotele ai ma wha whetai. Wafile munisi oe ua mawhatia. Aua le whame o ma mui ai. Mea lele iluma wha moe I ai. Lua tua lofa e whao o mai ai. E te o fope a whai tawai. Mea taitasi ua ia whai mo oe. Mea ua whaia e Yesu mo oe. E te o fotele ai ma wha whetai. Ole nei ia ono sa I puanga. Ele tupu fua mea wha pena. Awa e te fefe o iolou talita. E manino mea uma ilunga. E te o fope a whai tawai. Mea taitasi ua ia whai mo oe. Mea ua whaia e Yesu mo oe. E te o fotele ai ma wha whetai. Lai oile vi inga pale oile vi inga whatumuina leli ie o mato loto ile nganga o vi inga wae tatau ia te oile vi inga. Nei a fiafi mato ia I taimi o le taulanga a fiafi a lau whanau. Ina wanganga ele a fiafi wa taliu mai tiute ma whaiva mangaru e ngā o tangata. Bala au I lau fio le au la bea ima le au whaloloa le au whasoa o lau fio I lunga o lau whanau. Sau watu le ala I le mana o lo toto nisi o anga yatu I ngā ruenga o nisi o taliu mai I whale. Mala au ia iai le ali ie le manuia ma le manu malo le toto Yesu Keriso e sau ina la uma e iai lau whanau. Lau fola nei a fiafi ia whasoa mai a nganga pa ia tau ina whai mātou ma ngā luenga, ma whai ngā luenga, mea whai ngā luenga e lefe au outai. Whai ele mea e te whina ngalo ai ona o Yesu. Amene ma mene. Ia. Moli le ngang whaatai le aingo le whaatuatua. Hallelujah, le tino Keriso le nei vaenga o le awhiafi. Ia whapeatu whaatalofa suafa manu malo lo lota lau tele o lo tātou wali o Yesu Keriso. Le suafa lea ua tātou manu malo ai mea uma. Sili ese lava lea suafa I suafa uma mai tala Filipi.
e sili le suafa o Iesu Keriso i suafa uma watu. Ina e le atu le suafa e sili i suafa uma ufai. Haleluia, mea uma mea tuwa ile lofi ona vai ai whamai tala ngā luenga ele ai se isi ngoa ile langi, malela langi wa wina mai ei mo oe moa ureola. Tasi le ngoa wana o le ngoa o lo tātou wali ima lo tātou whaola o Iesu Keriso. Ia whamanu ia maile ne ia fiafi. Tātou wanga i atu li tātou pōkala. Whamanu ia fo i so se upenga ta whailangi. Ia ma so se ainga. Haleluia i vaenga ese o lo whaasara lauai. Ia ma au nai le nei au onanga e tasi. O le tātou fi whaamalo sia i mo tātou tufa. Ia ia le manu malo pea i le whanau le atua le aingo Keriso. Ia whātu mawina pea le fia ai mea lolo ma le suama le e o le malo le atua. Ia, le tato i le tusi e Ioane, le uto e soma tusi e Ioane, le fai upu lea e iwa, a ngā i mai po felme la ngā tatu ai pe wha ngā tatu fai upu se furu walu ia, i ia le atua, praise God. O le malamalama moni lea na te wha malamalama ina tangata umalama o loo ua maliu mai le lalolangi. Sai le lalolangi o ia, na ia whaia fo i le lalolangi, ae le i loa lava ia e le lalolangi. Wa maliu mai o ia i lona lava nuu, ae le Italia o ia e lona e ona tangata, e ona lava tangata. A o i lato uma na talia o ia ma whātua i lona suafa. Na ia vatu i ai o le manuia, ia bea i lato ma whānaua le atua. O i lato ele o le toto na whānauai. Ele o le mana o fo i o le tino. Ele o le loto fo i o le tangata. A o le atua lava. Oh, wonderful, praise God. I o le tātou talanoa le malamalama. Sai le amatanga le upu, sai le atua le upu o le malamalama lea. O le malamalama o le ola lea. O le o Iesu Keriso lea. Vi ia le atua. Haleluia, tātou whasoa el nei a fiafi, haleluia. Au i lato uman talia o ia ma whatua tua i lona suafa. Na ia vatu i ai lea manuia ma lea manuia. Ia. E on tātou talia Keriso e whai mali i ma whaola i o tātou wolang. Ai whapea mai wa e talia Iesu e te inupia. E te alu i le afia whamvau. Ai whapea mai e wa e talia Iesu a o oil na te whatupu whalawe lave i tu tonu le kalesia po le ainga, po le whanau. E te alu i se oli. Hallelujah, e te oil tangata e tō anga i le lotu. Hallelujah, e te whaimai o oe o le tangata e tō anga le lotu a e loa Iesu. Hallelujah, a o oe a le tangata whaavevesi. Hallelujah, o oe le tangata e te le loto whaamangalo, e te le alu i le langi ma le ola e whaavau, a te alu i se oli. Le ta umanino i a te oina i e loa lea, whaipueiva o le malamalama moni lea o Iesu Keriso lea. Na te whaamalamalama ina tangata umalama o loo maliu mai i le lalolangi. Na te whaamalamalama ina tangata uma o loo maliu mai fo i o i le lalolangi. O loo iai lea nganga pa i le lalolangi. Sa maliu mai o i le lalolangi. Tai mi lea o i Keriso. O maliu mai o i le lalolangi le moni mai o Ioane le baptiso. Ele o Ioane le ana le. E Ioane le tusi. O Ioane le atali i o se taia po le fai evangelia. Ia po le apostolo. Hallelujah o Ioane. Tusi a whalinga, tusi a e tolu a Ioane le whaiunga le tusi wha evangelia. O ia le e ana upuia. O le malamalama moni lea na te wha malamalama ina tangata umalama o loo ua maliu mai o ia i le lang. O loo ua maliu mai i le lalolang. Yeah. Nei le lalolangi sai le ambatanga le loukou, sai le atua le loukou le tatou whalonga i ena nafu. O ia lama sai le ambatanga sai iai whatasi ma le atua. Fofoanga o mea uma le polokalmeina o mea uma sai iai o ia i le lalolangi. Praise God. Ele ai se mea na whaia ele i whaia eia. Le ua fio mai o ia o le malamalama le tatou whalonga nafi. Hallelujah, le whai unga le whapea. O leo, ele o le malamalama ia was
ele ole malama ia a ua sau o ia ina ia moli mau ile lava malama. Praise God. E fai upule lunga atu fa pea fai pe fitu ua pupula mai fo ile malama ile poliuli a ele imanu malo ia ile poliuli wai to inga poliuli le te iai ele fai ina ele tinei ai ile malama o ia na fai meu o ia na faia ia li to inga ta vale le ia la ta vale pa foi o le isusu po o foi suzuki ia po o le ale ngoi to tele le mau ta vale a ia wai to ia po la na o ia na faia na me o mana te sila fia me ia le ali haleluya sai le la langi o ia na ia faia le la fo ile la langi ai le i lo lava ia ele la langi. Ia ua sau o ia e whailoa mai ia i le lalangi. A o ia na whaia le lalangi. A ele i malama le lalangi. You are to understand who is the creator of heaven and earth. E aona e loa, e aona u loa. O ai na whaia le langi ma le lalangi. Leo tau mai e le tusi lea Ioana. O ia, o ai, o Iesu Keriso. Sa iai Keriso i le fofoanga. Hallelujah na ngao yo ia i le nganga o le atua i le fungatai. Pongi sa mea uma, aya, sa ia ile atua le na feta la ia tu le upu, ai le upu le wala watu, o Iesu Keriso, o le malama ile lalolangi, vi ia le atua, o le ulua i polo kalame na fau le atua ile lalolangi, o le ulua i saunoanga le atua ile lalolangi, haleluya, ia malama, na Yesu i fua mai, o le talano ia ta uan mele le amatanga, saida, fai le atua le langi ma le lalolangi le amatanga, fai ta ua le amatanga, aya no numi ngao poliuli ka kele lo semea fa peata wala tate le lotu sa olea fa peata wala tate ta pa ile tu tate fo mai yo tau nga pala vale ma tau nga fa ma wolu ma tau nga lotu leanga ma tau nga to inga mea ese e tau tala ia yo to fonga mo tato mutu ia le tau te lo ale le tato te lo ele ole na hallelujah ele ole bala amana le mnami o ia ole malama the light of this world o ia sos a o ina puna mai to tonu ia te o ele malama mo le atu e te lo to fato ese e te lo to fa mangalo e te lo fo ile lo to e te tautala to ile uso ini me ulo fiseta iai e te lo tangata ame ia ile ma ame ia ile me tau ona to wina to ia te ia ni ia le praise God le la fa pe mal fa se fulu sai le la langi o ia na ia faia fo ile lalangi le fofoanga le ale atu le tau tala mai ma toe fa manatu mai e Ioane haleluya le mesa ye Keriso lango le tele o tangata ile o malama tele o tangata tele o tangata e fo vale tele o tangata la to tele fia faita wina le fia ngai fo o le tala le tu spai tele o atu no ifafo amu ia o Samoa amu ia o ele ainga o le atu ele Pasifika so staffa e ta weling o Samoa vai le tua Samoa e te malama ma e taliton o le fea ngainga tuai o le ata a o le fea ngainga fou o le tatala ina mailea hallelujah o ia o Keriso o le malama o ia o le ola i le laulangi ia le atua fai mai lor fai upule sutasi le fape mai aele i loa lama ia le laulangi sai le laulangi o ia na faia fo i le laulangi ai na ia faia fo i le laulangi ai le i loa la baia i le laulangi praise God talo fai hallelujah talo fai ai se ale wingo le leiloa ai se ale mea na leiloa i oia le laulangi le whenga inga tuai ele ia ile mea alofa le atua le watufa mai mo oi oai o le anganga pa ia o le atoanga o le atua. Hallelujah, o le au mainga. O le atoa o le ainga atua o le tama. Na taita ia mai le amatanga Yesu i le taimina amata mai le whianga inga fau whaana o mai pete le ema. Le anganga pa ia ua fua ina mai le awhia au pito alunga. Hallelujah, vi ia le atua se fast fuluaso na toe tua Yesu. Leu mafuta mora so. Wa fio Yesu le langi se fulu aso na fio Yesu le langi
ai tō mai lo matu pala pala. Ia wata ale anga I fua mangalo. Ale aila se nganga pa ia te poto. Ai te leo o le mele mana o ile atua. E te poto mai ata mai al tuspai. Ai le ngalo wenga le ale ai se nganga pa ia. Ele mfain fa matala le upole atua. Ele ngata itala ia. E mamao tele. Foi mel tala tuspai el tusi salamo. Sfulua fai upo e fitu. O fionga ale atua ua o se ario ua fa fitu ona fa mamaina fa fitu o le ato toanga fa fitu por kalame le atua e fitu aple fo untato iloa. Hallelujah, praise God. Me uma e tai fitu mo tato va ile por kalame amata ale atua vi ia le atua amata ina e ba ile amatanga na le fitu aso tato iloa e fitu wa le ato toanga ile atua a o le por kalame le ole se fulu aso na fio e fio I fole ngam ole fa ato ina o mea uma e aona ola I tangata sa whainga tāla I tangata na lato ilo Yesu pe ole whai mai whai upes fulu sai le lalolangi o ia na ia whai a fo I le lalolangi le ai le amatanga lea ae le ilo lava o ia le lalolangi tau na le ilo ai sea le malama pe a tato pe ia o I tato le fatoa le nei o langa ta o nei o langa o le o langa sa o lai o le whanuoti le mea sa tate o la tate le whanuoti tate o la tate la tanu taita o tangata lai oti au tue fatu la I whale nganga I tato uele atua. Hallelujah, tato tautala I ola tato tautala I le pule male mana we receive the power and authority from God. Ina I o tato tau ave ina le fe au le tala le leia le atua. Tato moli molia whapea on tato, hallelujah, whai mea whaatasi, hallelujah, fe alofani, fe ngale I fe oe ai, ina ia ma le tala le leia le atua. Ele whai e se poto langa le sa ule atua, e mai se poto, ele mana ole atua in takata poto. Tele o takata poto le tau vangi, wo alaku le manonga poko kau vangi, ele mana ole atua I se poto. Ai whalonga tusia. So o mai ia te o tala koronito e te malama mai o te tautala so o ia. Hallelujah. Ai mātou te tautatala I le poto ie ua uma o nā o ina upu ia Paulo. A o Paulo o tangata poto. Aia, a ua to e tautala mai whapea Paulo. O ina ia tau ia te oe. E le mana o mia e le atua se poto le larolanga. La ngā mea uma o mea le atua le poto ma mea uma o mea le atua whalongo mai la elefu. Ile mata upe lua le fai upe ono. Ai mātou te tautala I le poto ie ua uma o nā o ina. Ai le o le poto le nei lalolangi ko ngā pokore ka kiosu e mai. Le oka, ma wau whailonga, ma wau tikeri, ma wau TTP, ma wau TTA, ma wau PPAA, ma wau tapri uvi, o le alto I ngā whailonga ngā. Ai le o le poto le nei lalolangi. Whabera whai upule ai. Hallelujah, praise God. Whai upe fitu. Ai peita I mātou te tautatala I le poto o le atua ua lilo ma ua natia. Le poko le se ilonga I ke sa ilia le atua I outu li vai ta talo sa ili le tu spaia ma alanga I suafa o Yesu. Tō mai lo wanganga pa ia fisoso ni mai. Tato mauar whaunga le nganga pa ia. Tato whalongo le manuia o le atua. E kele kai me ala kul me e ngo foi kama mako fa ala uma ke musuela uma la ngo kama mako la ngale ke lo e kele e kula nga onga ya oi nga onga la ongus pa ya oi kele le se me pesa onga I fele theological college e ke ala kele ki kaukala fa auka fa me awar kaukala fa ile awa o me le o ile nga fa longo ka o le o me na le tu e mana o le tu ia ilo o le tangata malea e mana o le atua se I whailoa tama vale, tama vale, tama fesusui, ai whalongo I ai tangata ile. Ile whaonga ina o le poto, male malama mai le atua, mai fea, mai le anganga pa ia. Whalongo kutoi whafonga mani whaipule tonu, ai peitai, ai fitu o le matau, lua mua morko nito matau pe lua alon whaipupe fitu, ai peitai, mātou te tautalatu I le poto o le atua, ua lilo ma ua natia, na tofia ele atua ana mua lava ina ia tatou manu ai
Dia makapenga ile tuar potole nga fikia ilunga oe le tangata ana oe le tangata matau oe le tangata elefo vale oe le tangata yama mamingao boom au mai ele atua ia te saili o loi mata te saili o tuli vai ana pongi ma le tatalo ia ame o matato te faia haleluya alofa leve mai fu le nganga leve mai fu le nganga pa ia lima tu se kaltia lon foi pelo su maluanga mai lo su tu na tala no mai fu le me umana ia ngoto i to tonu ia te itato ia te itato sisila mai le to mai le amu ia le au na maua mai lo no matai pe ai oki a fa le kalanga le o faila na ngaruenga wa o ala to ngaruenga muli mai ia te ilato o ka le manga ia ngaruenga na le o lo fa atu praise God para que me que oki para que me que emoi ala sisila mai le wala sila mai le o le ka mo fai o ka le sole vai o langa ka le so sa o langa sa pala sa o langa sole ai pia sa o langa ku paipa sa o langa mo ko kolo la to inga o langa sa o langa pulele uma la to ai vai mai e che wa e tau mo fai ile to ma e bala awa o le tangata sala o te mo mia o ele atua sa o le atua fa o ma fai pule bal haleluya o le mea na lei loa e se ali i tasi o le nei la lang sa lei loa e se ali i tupu ma li im fai pule o a tai au so se ka sa la to lei loa o ka ka poko la ka ia sa ka poko ia sa lei loa e tangata o le nei la lang fa lo mo fa upu hallelujah ana moa praise God ina ia tato o le mea na leiloa e se ali e tasi o le nei lalangi a wā ana lātou iloa po ua lātou le whaasata roina le ali o le manuia ana se i o lātou iloa anga iloa e lo lako poko o le ali o le manuia ia leo kako iloa ale kako iloa ingo le ali o le manuia o le alale mea o le eto e sola e se o le alale mea le eto e whaavai tato te ui mai fitai, ui mai tinga. We follow the examples and the moral na saunia ke riso ui mai fle povi o kangi kala mangi upu tau ma fai atu e rota e fasioti ui mai lo na o langa atoa o kare kau mui ma fai upu tala nisi e tau fase o nisi o atu tau lama o atu e tofo mai le stusi na o mano so mai au forsai o so mai au satu kai o so mai au forsai o so mai au satu kai o so mai to ina o so mai le au tusi upu io sue haleluya aya ia le atu o saunia le atu le potolilo io tato lo me o le malo le atu tato e foi mal tato tusi po mai le fai upu lea e sultasi wa maliu mai o ia ilona lama nu le war te mi wa fio mai ele malama le war te mi afio mai Yesu e tusa ona atofaina le tama wa to aso tala tusia praise God tala tusia kalatia ilon ta upe fa na tala no ai wa to aso e tu wal pokala mele tu o man fatu langa na ora te mi wa umai tala le na ato ai te mi fatu ile tu ya Abraham e no nofo la ufana ule no ese ato ta usanga fase la wo kan le avese e o ese male o tele a ole nu la na nofo polongai o te fa tinga ina ma fa umatia ilato na ko alo le fase la li fa mai Josefa e asiasi mai le tu ya te uto ngasias le atu te mi tonu wale na atoas ma Josefa atu ma batu ivio singi ka mai ko inga na ole no ma avivio Josefa le ai wa fa ato in mai fia wa fa ato ina aso e tatau i ona fa tau no le por kalame ma le fa mo o fa na wole tu vi ele le atu i te mi umalama praise God hallelujah le fo mai o maliu mai o ia ilona no ai le talia o ia e ona lava tangata le ana ye tulanga le o le fio mai Yesu ta watu le malo le tua a ko oi sole
oi ngai ka ngaka o sau mangi maka upu. Oi le ngai ka ngaka o sau. Yo e tele me fai tara sole. Wo fo pe fa fen fa kur ka ngaka le. Wo fo pe fa fen fa marolo. Fa fen pupula. Ah, eu fo. Eu fo. Eu fo. Ai tu tau mui. Eu fo ai tu sa ili e fasioti. Wo te mil mo mo Yohane la balena wo pe tau ti o tu stemi. Hallelujah na wo atu el talale Yohane fatue Yohane la sal. Ah fatue Yesu la sal. O ka wahalu le kala iso se kafa ele ngata Yerusalem mai utia. No o mau Israel. Ua o iso se tafo le laulangi le ta ape ta ngata sole. O ka le mela e mau ka umai Yerusalem mari. Sole fa ku el kamaka. Okay, loa ole Mesia le. Ele isi la ke faia se me va penganga ole atua. Io la tau te tala ia la tau masole. Ele ai sei si falongo wa tau tala ile pule pe o tangata le ole pule ai. La tau no le pule le atua authority. Ile pule le atua na ole atua ile pule tu ai. E woti na ole atua na te faia va venga tau tala le tangata o ai le tangata o pipili. Hallelujah, o me uma mo sufo yo o fo ngar ka elenga nga ka opekesa. Oka ale wai wan fatu o tanga oti. Fatu sole maliu tu Yesu, yo la to ilo. Pe ona faia Yesu ya Lazaro. Fa pe ya Lazaro tu ngane o Maria Marte faifo ya tia. Maliu atu ilo na nu ele talia. Kapena foi le levantado te le lua fe tau sanga le wo yelo ko e fa ka usanga kako tangi le lua se la tau sanga talu na tau mali malama aya o ha bai lo wola so la fa peva so le la esse ale me la ya io wa pu til ai misele taf e mai le manuia male o ma tamau ai nga kof ka vale ka nga uma kofu fale apa ka nga uma o ka mai ki fai pisingisi fea ma fea lolangi o anga i fea fa na we o ngai wa laule poko laule ka mai so or ka ma so or ki nga so o ai ai ase me o fai al tangata mole atua le ai ama se me fa pel tangata ele ai se me alo loi vivi iselo tu o mai umar sa fai la le impia la le usuwange le ainga oi le iselo tu ana talo ile tu fa le nga mai fai se au fai le lo kur sa fai uma reunion nga uma fai fo le pia la nga pe me la tu spaia oe ole abol fata wemu oe manan oe wala ko wola inga ele popoto sosta ngata inu pia wo ko ya ko ekele poko a e falongo mai o sfai fi au e inu pia o sfai fi au ki Apollo me na ngale voi e telepoto a fai e telepoto si la fangale to se oli me sa ola mai ni ki Apollo sa ka fai ka ika makali or ki Apollo sa fai fo e matali or ki Apollo ale fa mai ya eva o lana whanau, o lau whanau, ma lana whanau, o le whanau, o le whawhine, ma le whanau o ngata, kasi le akari o ngaka sayai. Aya, a lele o tātou tui mo momoina le ulu o le ngata. Isea, ina o tātou talia, hallelujah, le na whanau mai le fine, le na whaui mai ele atua, hallelujah, praise God, o Yesu Keriso. Whanau mai a Maria, o le atao Maria, o le atao le ekalesia, e whanau mai e whaolatanga. Ia e alu mai ilo e au na whanau mai ate oe whanau mai ate au whanau mai so se tasi. Whatua tua ili whaolatanga le atua le laka o kia ili vai upuia. Ua maliu mai o ia ilo nanu wa ele talia ilo nanu. Hallelujah. E ona lava tangata. Ia le la fai mai. A o ila to umana talia o ia ma whatua tua ilo na suafa. Praise God. Da kua kau perform mai mele Mamau atu o ele mele o ke mga kuma iai. Ese e lo atu a o si o vai me po e lo mai a. O good. Lea Sau Yesu. Lea usai mai. Lale waru ese. Lale watu Yesu na le pau wale me na va ai ai.
na vaina olonanu, only his people. Hallelujah. Only Judea and people of Israel. Na tangata Israel. Fa me fe muna se furulua. A o ilato uma. Ya se eva ai po ilato uma. Lele, lona winga. Waliliu Yesu mai lona nu. Fa mai ya fia mai lona nu. Ai letalia yona tangata. Lele waliliu. A o ilato uma. Natalia. Maua Samoa. Maua Papua New Guinea. Maua Afrika, maua Sainga, maua Liliu. A o ilato uma Natalia oia. Mafatua tua ilona suafa. We need to faith. Trust. Hallelujah. A o ilato uma Natalia oia. So se tasi waliliu keriso. Hallelujah. Waliliu le faortana le atu. Se kukumai kukumai. A o ilato uma Natalia o ia mafatua tua ilona suafa. Na ia vatu iai o lea manuia. Ta ua ilato o whana o letu. Hallelujah. Maua Samoa. Maua fiki au meuli. Maua ia kangaka papae ngale Tahiti. Maua kangaka io le larolangi le ko ya feta. Maua le bae ngā semu. Maua le vai ngā hamo le au meuri so se kasi. O ilato we fatua tua Natalia o ia lea. A o ilato uma fai pule sulua. O ilato uma Natalia o ia ma fatua tua ilona suafa. Na ia vatu iai o lea manuia. Ia avea ilato uma whana ua lea tua. Amini. Waliliu e mo mia lo fatua tua le suafa o Yesu Keriso. Aua e te whatua tua i se lotu. Aua e te whatua tua i se lotu. E te le alu i le langi i se lotu. E te le alu i le langi. O le mele le o tau e to tele. Tau i le lotu. Se o mako unga mua mai. O mako e e le kai au. O mea Samoa ia o tala ia Samoa. O mako e le kai au. E al kai au. O le alu tai au. O whapea mai Yesu o lotu e whaitai au e o atu i hate ia. Ma ai oi lo taimi wa tato o kalanga fai mai e sikangaka na le wa feo ki e o se oli na wo mo la to tai au se oli i sikangaka fai mai kalanga ke muli ia muli oi le fafonga i lau fafonga i le upu ale atua ustai what the Holy Spirit teaches you, what the lesson from heaven, hallelujah, fall on you. O le ase le sona mai le langi wa palasi mai ma whaamanuia oe. Ka mai o. E lau se su e ngā lotu po se su e ngā hallelujah. Ai tātou te sā ili. Hallelujah. I le feta lai mai. Maua e oe le ola, maua e au le ola, maua i tātou. Whalau mana whai pule e sifuru mani tolu. O i la tou e le o le toto na whana wai. Hallelujah. Praise God. Tu e whaafonga mea o i la tou umatalia o ia mawhatua tua ilo na suafa. Na ia matu ia i lea manu ia ta ua i la tou o whana wale tua. Wai whaalonga le whanga wale tua. Talia Yesu. Na talia o ia ma whaatua tua. Langa i kere kakakaria. La le lupo fele mele au ka fela solo ai. Ngo o male upuf. Talia Yesu. Tele e kale sia humina talia o Yesu na e fo ia leo e fai au mea lo langa kuai sa e olai. E ala koso kenge e alu e moe kolo ai ko inga o langa nga oi. Fai kala le anga fa maualunga ioi. Na e alu toe o leo langa awa umana e talia i o ai ko inga mea. Ai alfa ka o kore pua a. Wa koe fo ia lo pala. Ai ale le uli wa fo i le pua inga. Alo? Hallelujah. Ole winga ngar fo mo ka ngaka e ka ko fo i lava e olona o langa ape o lawa uman talia Yesu wa uman fai fenga mai Yesu sole. Ale wa falongo ia falongo no le fo mai lo le fo pure su na ia vatu e le manuia ia ve ila to mo fana wole tua o ila to ele o le toto na fana wai ele fanga mai le feu sua ingar ka mamar ki ngale mo mo le po
ala e pukal mga borkinga fa pena mele tato tilo le ia fa mala malama ia e mala malama mele polale mele o le toto na fana wai o ilato ele o le toto na fana wai le fa nga mai wa lo ka mama lo kinga nga mo le po ala mai wo mo mai fiu wo mo mai fa uma la ka mai le la tiki ala se ia le uma kuange mo mai fiu fa fiu ma mo mai le toto ai o sau o le taimi o niko temo. Hallelujah, fa mai ni ko temo. Fa fena mo ko fa ngau. Fa fena wa no fa me fa fena wo so ko no gavolo ki ngabo ko inga. Ko le mala fa fena ui ko no gavolo. Fa mai ni ko temo. Ale to fa na o le vai male nganga. Fa na o le upole atua ma le fa longo le nganga pa ia. Ke le sa o le malo lang. Ni ale li o e fa na o martino ortino. O e whana muku pea, o le kingo whanga o mwela o whanga o e makua ia mo la whapa ia ina mo a whaifo ia o la ele whapa ia ina soa ia te oile ula vale ma wakua ia whapena. Ele o le toto na whana o i la tau ele o le toto na whana wai. Ka kou whanga o toto, o le toto o tamā, hallelujah, ai alu e kuilo o koko, e lo le ia le so kwa ma ai se le me fai el kinga e sau e o wow e sau le kokor kama ke e a fanga uma fiu e kaunga o le koko wala ngai o koko o fiu a sau le esta mai chepi ngor kama hana ile si kanaka o le tama lo to lu ile stangata mala malama ni ia le lim de ngai ma ngai ka ko ile ile ngai kele ka ko fanga uma e fa pena ai tato wo tato te tupu ai ile o langa fa ia ina po ai fanga ia pe ko fio sunga fa fia le fa ko luma ia ke o le se me ke popole o lau fa nau tangata fa nau ile nganga ele o le toto na fa nau e se le kokola tamato fale o ai fa nau lo ai fa ia mai mateu yo tato loto. Hallelujah. Ma fa pa ia ma e tatalo fa manuia tu ile atua lo au ai o se au ainga fa manuia ile atua. Lau fa nau. Ia le fa nau ile nganga te tausia ma lo fia tausia ma lo ton o lo wafini. Ai le afinga vai a kunga lo ko momoe ma la finga vai a ko fanga o le finga la mambele. Hallelujah. Wa tupu mali ali mai. Ia le Saul fai pas morfa wale utino tangata le upu pe o mana ia fa pula sultolu o ila to wele o le toto na fana wai ele o le mana o fo o le tino io na o le tino o toto un po ki nga ar sofia fa ia sau vai me o lo fia moya o ke ia we fia moya va vele kai mi io ele o le loto fo o le tangata vai o fa lo man o ila to ele o le toto na fana wai ele o le mana o fo o le tinu ele o le loto fo o le tangata akumulo ka wai alu aba kwa sfafinga aba kwa o le mukuka ma fa pe nga o mo ai sia ele o le loto o le tangata aya e mai o le atua lava spirit of living God ia vi le atua tato valonga le upole atua le ia fiafi ia uli masao elo tato sale me be sulfa wali utino tangata le upu sa mau foi o ia mai tato na mata i mato ilo na mamalu ole mamalu la valeo le halo e toatasi o le tama ua tumu o ia ile lofa tunoa male fa maoni wali utino tangata le upole atua Yesu le na le upu sata utala ia mala malama le wali utino wa fa na mai petele ema wali utino tangata le mori maui o ane salato va ai salato feo ai ale fa longo fo wali utino tangata le upusa mau fo o ia mai tato na mato mata ilona mamalu fai va venga la unga fafanga le fia afe ile lua ia ma reto lima oka ia mulano no ia o va venga fai Yesu wa aye le mamalu ole mamalu lava leo le halo e toatasi o le tamamu ua tumu o ia ile lofa tu noa ma le whamaon. The grace of God. He is full of the grace of God and the truth.
vi ia le mata ia le tangata sa mata ia iona so le o tatou toi o le taimi o Aperamo o le tatou tutui le whatotua enga len mai tatou ia Aperamo mea uma o tatou whalonga le si ufonga whetalai mai ilo ate oe whetalai mai ate au le mea e whasawali ai lo wainga le mea e ao na whai le mea tupu ai le file mu le mea tupu ai le saoloto le mea tupu ai le whealfani ma le nofo le le e tau uma mai ia e le fionga pa ia le atua leo pule utino na le atua ia te tatou sa mola watunu la uoma le tino keriso mane pa ngata mai i tatou le fai upusulu lima ua moli mau Ioane ia te ia malanga atu o ia le nei sa sauf sa au fai atu ai o le muli mai e sili o ia ia te au awa o ia na mua ia te au o ia lea mai Ioane le kako whalonga le moli mau le ola moli mau ia ke ia aina moli mau ia ke riso o le au na o le alo o le atua o lo muli mai haleluia le au ngā uona o te tala ino noa o na se vai o ia lava lea na o whai atua ia te utou se te walo mai whaipule ai sifuru mo le ono o lona tumu ua maua ai e i tātou uma lava le alofutunoa e whaau popo i le alofutunoa o le tumu o keriso ua tumu i tātou le alofutunoa o le atua whaau popo i le alofutunoa o fua ina mai e le atua haleluia o sauma keriso toi whaau popo atili mai ta lia fo i le nganga pa ia ua atili ai on tauma sua tātou i pusu mara vitu a wana tu ina mai ia mose le tula fono a o le alofutunoa ma le mea moni mai ia keriso ia alofutunoa praise God tu mai ia mose tu la fono sa wa mose oti o ile tu ato le yoritana ile yo o mai na folofolaina e fa penal tu la fono yo o mai lo ia keriso o le tangata na folofola o le taunu unga o le fa taunu wina o le tu la fono ma le au profeta tala noa ile tu la fono tala no ia mose tala noa ile profeta tala noa ia Elia ma profeta uma na lato uvala o ia lea taunu mai lo ia Yesu fea o ia tu la fono fea o ia wa uma wa oti mose wa oti foi profeta fea Yesu na valo ia o lo ile tu ta matau o le atua e fava praise God vai at foi poso ma valo haleluia mai ele iva aia laba le atua e se tasi a le alo e to tasi o lo le fata o tama o ia wana whaeroa mai tama ai fia wa ai le atua talia Yesu e whai mali i mawhaola i lo wolanga ele iwa ai stasi a o le alo e to tasi o le atua leo tatou wa ai lo na maliu la na tala inga lo na whanau mai i le whare povi ina ia e ui mai le whaola tanga haleluia talia le whaola tanga le atua i se ala pito i sili o na mawalalo pero vate ate oe o le poto male ata mai o le tangata haleluia ele le mana onga na o le atua le mana onga le atua ia e apa kele ka poko ele apa ile atua tele tangata ata mai aya haleluia o su o la to vi inga e tu le vi inga o le atua a o oe a o praise God tama mea tama fato afana mai le pe talno el tu spai tama le anga ele ise upu le mutu fanga ngana ele atua ole mala o ia ole mala malama o keriso Yesu o ia ole mala malama o mea uma le o ia ta uma ia o ilato uma na talia o ia mafatu atua haleluia afai haleluia na ngata lo ilo Yesu o ina fai o le atua o ina fan lo faolo Yesu o ina ele la ausaka yo e ngata le ilo ingo saka yo le la o seisi va enga o saka yo haleluia e te falau tele ele upole atua e ke mo kwa pongisa ngata lo ilo Yesu o ia o lo faolo ile faolo na tautaule i kolokota umalo de atua ta maule na faia uma ke le ngaka kus ele i e mo mial tatou faawau le tafe mai o le vai o le nganga pa ia se tatala ia te oe tatala ia te fa manu yanga o le langi ma le malo le atua haleluia
tala le leia Iesu Keriso i le nei afiafi tātou whaasoai. Ia ile anga le leo le tōro tala noa ia te oe tala noa ia te au ina i o tātou tūlai. Mo moli le fe au le tala le lei. Hallelujah. Mo moli lo uso pe te le arunga mawa au lo wola le fai mei fai lesi fai upuna le tuspa ia au la kou wa mio i susulu. La wa mio ma lo wolanga everyday life. Whamanuia i tō te leo tangata. Tama whamanuia i o tangata ala ia Iesu Keriso ma lau lava sa vali le nei afiafi. Mātou wholaina ele lava lo mātou ilo ele lava lo mātou whaatino. Ele lava fo ile ele mātou whasoa e whamoemoe ile mana o le anganga pa ia. Ma na batu au whamarianga au whaalongolongo o tangata. Oi fo istasi o angai mai maua le nei whasoa. Ia tupulona loto tele. Fo ile vi inga ia te o ile whatau waa ia te i mātou. Ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Lau o omna e tautua mo oe ile nganga wha maulalo ona o Yesu. Amene, ma amene, ma amene.